Aassaleqimmat imaatigut angallatoqangaatsialereerpoq. Immaqa ilaat illutoqqanik misissuerujuussapput. Immaqa allat asimit titartaarujoortut. Illeq aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Unnuk manna sammisassavut tassaapput isumannaatsumik asimik angalanissamut inassutit. Tassunga tunngatillugit imarsiornermi pikkorissaanermi pisortaq Svend Bjerre Pulaartunut ilaavoq. Svend, tikilluarit. Qujanaq. Aamma maaneeqataavoq illuni eriagisassanik suliaqartoq Inge Bisgaard, tikilluarit. Qujanaq. Eqqumiitsuliortut ilinniarsimasut peqatigiiffianni Kimimmi siulittaasunngorlaaq Ivinnguaq Stockhøj aamma isersimaqatigivarput, aamma illit tikilluarit. Qujanaq. Svend Bjerre, imaani isumannaatsumik angalanissaq naammattumik eqqumaffigisarparput? Oqarsinnaavunga nunatsinnaamik. Kisianni ukiuni kingullerni malinnarput tanngoriartortut. Kisianni suli aajinaartut nunatsinni tammartullu amerlavallaaqaat. Inge, illutoqqat eriagisassat suunukua soqutiginaqutigisaraat? Tassa inuiattut ilisarnaatigut tassaniikkamik ulluinnarni aqqusaartuarparput eqqarsaatiginagit, kisianni tassa qangamiit ullumikkumut illuliorneq isigalugu takussutissarigamigit uagut tassa tumerput ukiut taakku ingerlaneranni. Ivinnguaq, nunatsinni ullumikkut eqqumiitsuliortutut inuuniuteqarnissaq inuuniuteqartoqarsinnaava taamannak? Ajoraluartumik tamatigunngitsoq, ataasiakkaat taamatut inuuniuteqarput, kisianni ajornartorujussuuvoq. Tassa sammisat taakku unnuup ingerlanerani tusarfigeqqissavagut. Svend Bjerre, tassa illit imarsiornermi ilinniarfimmi pikkorissaassutigisakkavit ilagivaat takornarianik angallassisartunut pikkorissaaneq. Tassani suut pingaarnertut sammisarpisigit? Tassani sammineqartarput pingaarnertut sorleqarnertut isumannaallisaaneq tamatigut taanna sammineqartarpoq. Ukua takornariassanik angallassisartut angallatsinik ilaasoqarsinnaatitaagamik sorlunik, tassa inuit sorlut inuunerit paarigamik taava isumannaallisaanermut tunngasut, imaluunniit tunngasuinnangajannik sammisaqartarpugut. Sumiissorsiorneq taanna pingaartinneqarpoq, sumiissorsiorsinnaaneq, imaannak malittarisassat. Taavalu soorlu raatiukkut kalerrisarinissat, kalerrisareeriaat assigiinngitsut. Tassa sumiissusersiorneq soormi taava taanna pingaartinneqartigisoq? Taanna pingaartittarparput passigalugu ullutsinni kinaluunniit angalasinnaavoq sumiluunniit nunarsuarmi GPS atorlugu. Kisianni GPS sarfaruppat imaluunniit unittoorpat taava qanoq ingerlariarnissamminni aamma ilisimasaqartariaqarput. Teknikkikkut atortorissaarutit tamarmik ajutoorsinnaapput, kukkusinnaasarput. Taamaattumik oqartarpugut isumannaanerpaaq atortorissaarut umiarsuarmi tassaavoq pujorsiit. Pujorsiit taanna ilikkagassaagut. Aamma tassa tikittakkassi ilagivaat imarsiornermi malittarisassat. Taakkunanilu suut eqqumaffigisassaasut? Tassani umiarsuit imminnut naapinnerminni qanoq periaaseqarnissaat, kikkut ningorterissappat kikkut ingerlaannarnissaat, makkua ilikkarneqartarput. Taavalu unnuami umiarsuit qulliit isigiinnarlugit ilisarineqarsinnaagami umiarsuaq sunaanersoq, sulerinersorlu. Tamakkua aamma sammingaatsiartarput. Soorlumi uanga umiarsuaq saneqqukkiartorpara, sukkuatigut taava saneqqutissavara? Taava umiarsuit imminnut naapikkiartartut tamarmik piumaffigineqartarput talerpimmik sangissallutik. Ningorturimmi. Asimi angalaneq imaatiguinnaasanngilaq. Tassami nunamiittaqaagut, ukiut marlunngulersut matuma siornatut nuna annertuumik ikuallassanngippat eqqumaffigisassagut arlaqarput. Eqqumaffigisassagut mianersorfissagullu suunersut paasiniarlugu upalugaarsimanermut pisortaq naapipparput. Aasarissiartuleqaaq asiarsimaartarnerillu aallarnisaruttulerput pisarnertullu kangerlunni illuaraqarfiit tupersimaartarfiilluunniit ornigarneqarluartassapput. Pinngortitamiinnerli sorpassuartigut mianersorfissaqarpoq. Ukiut marlunngulersut matuma siorna Kangerluarsuk Tullermi nuna sivisuumik ikuallappoq. Taannalu pujorivimminngaanniit aallartinnikuuvoq. Taamaammat pujorivilluunniit kulturitoqqatsinni initoreertut aamma taakkua mianersorfissaqarput. Pilillutik asimiittut pujorisarmata mianersorfigisariaqakkagut upalugaarsimanermut pisortamut paasiniarpagut. Soorunami siulliullugu maluginiagassaavoq pinngortitaq nammineerluni panernersoq, siallerteqqammersimanersugut taavalu ikumatitsissagutta aamma ikumatitsivissaq ajornanngippat qaarsumi, taamaanngippat ikumatitsivik qanittuani ikumasussaqannginnissaa taanna qulakkeerneqassaaq. Ikumatitsissagutta aamma qatserutissaqarsinnaasariaqarpugut taanna immaqa tamatta nalugunanngilarput. Killutigut igaasarnermi nunamik ikuallatsitsisoorsinnaaneq qanittuaraasinnaammat killut isumannaatsumik qaminneqartarnissaat eqqumaffigisassatta ilagigaat Ole oqarpoq. Killut qamissoreerikkaninngaanniit qamilluarsimannginnerani amaarnerit pisullutik ikummaateqqittarneri taavalu angisuumik pinngortitami ikuallatsisinnaasarlutik, taamaammat aamma taakkua eqqumaffigilluaqqinnaassappat qamilluarneqassapput. Ikumasartorlu tupermi atorluarneqartarmat tassunga mianersornissaq pillugu Ole nangippoq. Ikumasartup ikuallassinnaanngitsumut isumannaatsumillu patajaatsumik toqqavilernissaa taavalu atoreeraanni aamma qaminneqarnissaa aammalu atorunnaaqqammernerani suli kissarnera aamma taanna eqqumaffissaavoq. Asimi illuaraatilippassuaqartut gassi atorluartarmassuk gassi aamma mianersuutassaasoq Ole oqarpoq. Naatsorsuutigilluinnarpara aamma illuaraqartut nammineerlutik illuaqqatik illersorluartaramikkit aamma gassiutitik qanoq paarinissaat, qanorlu atornissaat ilisimaarilluinnareeraat. Taamaakkaluartoq eqqumaffigalugu atunngikkaanni milittarnissaa. Asimukarneq sivikitsuinnaassanngimmat ornittakkallu assigiinngiiaartunik ungasissuseqartarmata asimi ikuallanneq pilissagaluarpat qatserisartunut kalerriinerup sukkasuumik pinissaa Ole pingaartuunerarpaa. Ikuallattoqalissappat taava kalerriigasoqarsinnaaneq taanna uagutsinnut pingaarutilerujussuuvoq, tassami piffissaq annertulangaatsiartoq atortarparput piareersarnermut taavalu ikuallaffiusumut ornigunniarnermut, taamaammat sukkasuumik kalerriisinnaaneq pingaarutilerujussuuvoq aamma uagutsinnut. Kalerriilertornissamut periarfissaqassagaanni raatiuaqqat pigineqartarnissaat kissaatiginartuusoq Ole oqarpoq. Soorunami aamma kissaatiginartuuvoq taanna VHF-imi raatioqarnissaq. Aamma Aasiaat Raatio aqqutigalugu kalerriigasoqartoqarsinnaagami. Aamma Iridiumit, tassa satellitsikkoorlugu oqarasuaatigineqarsinnaasut periarfissaalluarput. Olelli oqarneratut Iridiumit qatserisartut normuannut 113-mut toqqaannartumik sianersinnaanngimmata Iridiumimiit sianerfigineqartup 113-mik ilisimannereersimanissaa pingaartuunerarpaa. Taamaammat ilisimasariaqarami qanigisami illoqarfimmi qatserisartunik ikuallattoqarpoq kalerriiffissap normua ilisimanissaa. Ingi, ilissi aamma asimi angalasannguatsiarassi angalaaleraangassi sillimaniarneq qanormita pingaartitsigisarpisiuk? Tassa pingaartitaqaarput, tassa aasarlu ukiorlu naallugu angalaartaratta, ingammik sumukarneq nalunaarutigalugu inuit kalerrillugit suaniinnerluta raatiuaqqat aamma nassartarpagut taavalu aamma makkua illersuut nutaat satellitsikkut imaat attaveqaatillit taakku aamma nassarlugit. Taavalu aamma saniatigut pujorsiut. Taanna qangarnisaq arlaat orsuerussagaluarpoq taanna sillimmatigalugu. Svend, tassa aatsaannaq nunap ikuallattaaliornissaanut tunngasumik ilanngutassiami takusaqarpugut, tassa nunamut niugaangatta kisaqqaartarpugut. Isumannaatsumik kisarnermi suunukua eqqumaffiusariaqartutut taaneqarsinnaasut? Tassani eqqumaffigineqassaaq soorunami anereeq. Sapinngisamik oqquartamik kisarniarsarissaagut. Taavalu kisap sorliinera aamma apeqqutaasinnaavoq immanaqqat qanoq isikkeqarpa. Tassani kisap sorliit tatissanerlugit aamma apeqqutaasinnaavarput. Taavalu aamma eqqaamasassaq kitsingertai, immaqa pitiitartaaliinniit taakkua, immap itissusia nalunngikkaanni taava immaqa sisamariaammik takissuseqartariaqarpoq. Sisamat tallimariaammik. Taavalu aamma kisa nakkartiinnariarlugu angallat qimanneqassanngilaq. Kisaq naatinnersoq utaqqimaalaaqarlugu misissoqqaarlugu. Aamma kisarniaraanni ulinnganersoq tininnganersoq aamma eqqaamasassaavoq. Ulinngasumik kisarittatsinerujussuarsimappat imaassinnaavoq aamma uapuuttugut tinnussaasimasoq. Ila mianersuaaliorsimagineq. Tassa ila kitsat sananeqaatsimikkut assigiinngitsuupput ila. Ja. Taakku ammartartut. Sisamanik niuluusanik immaqa taakku taasinnaavagut ilaallu nivaataasatut isikkullit. Ja. Taakkua qanoq assigiinngitsuupput? Ukua sisamanik immaqa niuluusallu ammartartut. Ujaqqanut naateqqaalaartukuluupput ila. Ujaqaqaaluttunik nateqartumik kisaraanni. Ukua nivaataasakasiit qanoq taasarnerpaat. Qallunaatut blåankerinik taaneqartarput. Taakkua sioqqanut ikkikkaangamik marrikkaangamik ikkitivillutik pisarput. Una aamma eqqaalerusuppagu angallat kisaraanni sivisuumik qimanniaraanni isumannaanerpaavoq taava kisariarlugu taava aamma nunamut pitsitalerlugu. Ila. Ivinnguaq, ilissimi angalagaangassi siullermik qanoq eqqarsaatigitigisarpisiuk? Uanga taanna nammineerlunga akiuminaatsippara kisianni aappara tamakkua ilisimavai. Kisianni nalunngilara ataatama assorujussuaq pingaartikkaa. Soorunami aamma aapparma. Satellitsikkut oqarasuaatit tamakkua aamma pigigai nalunngilakka. Taavalu eqqortunik atortoqarnissaq. Taavalu immaqa aamma sumukarnerup nalunaarutiginissaa. Ja, tassa taamatut. Ja, angalaaleraangatta imaluunniit ilaquttagut angalaaleraangatta immitsinnut tuteqartuaannarpugut ullumikkut aallalaarpugut. Aap. Asimi angalaneq nuannerseruttortoq motorimik unittoortoqarsinnaavoq, imaluunniit putsiliussaalluni. Sorpassuit eqqumaffigisassaapput. Qujanartumik annaassiniaasartunik saaffissaqartarpoq. Imaani angalatilluni ajornartorsiulissagaanni ikiortiserineqarsinnaasut ilagaat politiit angallataat Sisak, taakkulu avalakkasuarsinnaasarput. Tassa angallamut ikigaangatta 5 minutsit ingerlaneranni aallarsinnaasarpugut piareersapallariarluta. Ajornartorsiut sila sioqqaarani takkussinnaasarmat sila imaannaanngikkaluaq Sisak annaassiniarsinnaasarpoq. Una Sisak akiuussinnaarsuuvoq silamut, apeqqutaaginnartarpoq. Isumannaallisaanermut tunngatillugu naalagaasut killiliisinnaanerat tassani apeqqutaaginnartarpoq. Pisinnaarsuuvoq. Anorlilaajuttorsuaq annaassiniartarpugut ajornartorsiutiginami. Aasami imaq qillariinnanngortalillaraangat avalakkusuummerneq noqitassaanani takkuttoq ikinngeqisut misigisannguatsiarpaat. Ilimasunngequttorfimmili ajornartorsiulertoqarsinnaammat pingaaruteqarpoq sillimaniarnermut atortut atoriaannaanissaat. Taamaattumik sisammi Naalakkap inassutigaa annanniutit atisakkat aaqqanngitsut, ilaasa aatsunik taasagaat, iputit kiisalu VHF radio minnerpaamik nassatarineqassasut. Aammaligooq pingaaruteqarpoq annanniutit pullattartut ilumut atoriaannaanersut misissornissaat. Aana, aana stykke. Soorlu timmisartumi. Pullannera millivallaassappat nammineq pullanneqarsinnaavoq. Minnerpaamik ukiumut ataasiarlugit. Soorlu angallateqaraanni singitsileraanni tamakkua pinngitsoornagit aamma tjekkertikkaanni akilersinnaanerpaajusarpoq. Aamma piumasaqaataarnikuuvoq umiatsiaararsuttut. Ikiortariaqalerfimmilu ikioqqunermi pingaaruteqarpoq erseqqissumik nalunaaruteqarnissaq. Siunnersorusunnarsinnaasarput sumiiffimmini uneqqullugit ajornanngippat kisarsinnaagunik kisarlutik. Taavalu aasiaraatigut aqqutigalugu politiinut attaveqarsinnaapput imaluunniit ilaquttatik attavigalugit. Taamaalillutik isumannaannerusumik inissisimassapput ikiortissat takkunnissaata tungaanut utaqqerusaarsinnaallutik sila tunngavigalugu. Tammaraanni sumiiffik tammarlugu ingerlaniarsarinnaraanni allarujussuarmik pisoqarsinnaagami. Ammassaat tamassa kangerlunni puttalereerput aammalu erinanarserianngitsoq eqalunniarneq aallartilerluni. Taamatuttaaq puisinniat allanillu pinialuttut angallatingaatsialereerput. Ilaatigullu ikiortissap takkunnissaa utaqqinarsinnaavoq aammalu putsernerani sumiiffik nalunarsisinnaalluni. Tassa apeqqutaasarpoq, soorlu uagut VHF pejlereqarpugut sumiiffitsik naluppassuk. Taava ajornanngippat sarfaq sipaarlugu soorlu raatiukkut oqaloqateqarnissaminnut, sarfaq sipaarunikku raatiukkut attaveqarsinnaanani taanna pingaarnerutillugu. Taamatut iliortarnissaa innersuussutiginartorujussuuvoq. Attaveqatigisinnaaneri kipinnginnerussapput aamma aasiaraatigut ilisimasakka malillugit attavigillattaajuaannartarpai aasiaraatigut apeqqutissaqarutta imaluunniit arlaannik paaserusuttaqarutta aasiaraatigut ilaanni pingatsiullugu suliaq ingerlattaratsigu. Taamaammat soorlu raatiut, FM raatiut sukujussuit ilaasa ikumateriasaartarpaat, taakku qamiterlugit raatiup kisiat ikumatikkunikku pitsaanerussaaq. Qaammatit tulliuttut imaatigut angallattoqangaatsiassaaq. Taamaattumik pingaaruteqarpoq isumannaatsumik angalasarnissaq. Angallat tatiginngikkutsigu taava aallarata. Misigisimagutta angalanissarput isumannartuusoq taava aallarnaversaalaarta. Kisianni misigisimagutta angallat atugassartut tatigalugu taava angalasat taava isumannaannerpaassaaq taanna. Noah, ila aamma kisitsisinit takusassaqarpugut. Aap, tassa aajukua kisitsisit nuisilerpagut. Tassa Atlantikup avannaani imaani ajunaartut ajornartorsiulersullu pillugit kisitsisitigut takussutissiat, tassa ukua nunat saniligut Island aamma Savalimmiut imarsiorfiungaatsiarput 2019 18-ilu qiviarutsigit tassani, tassa kisitsisigut erserpoq nunatsinni tammartut ajunaartullu tassa nunanut sanilitsinni sanilliullugit amerlanerungaatsiartut. Svend, taakkua kisitsisit nuisasut tupaallannartortaqarpat? Tassami takusinnerupput Kalaallit Nunaanni ukiumut qulit missaanni imaani ajunaartartut. Imaani ajunaartut naatsorsuusaasarput tassa tammaneqartartut ilanngullugit. Ila. Taavalu Savalimmiormiit aamma imaatigut inuussutissarsiornavissut aamma angalaanavissut taakkunani ukiuni taakkunani sisamaannaat ajunaarsimapput. Soorunami oqaatigineqarsinnaavoq immaqa nunatsinni sikoqarami kassuillu aporneqartartut. Kisianni qularutiginngilarput imarsiornermi ilinniarfimminngaanniit soorlu una aaqqinngitsoq Vistaq takutitaa aallakaatitassiami uani. Piumasaqaatinngortuuguni umiatsiaat qanoq angallatsinnik ammasunik angalassagaanni ilaasut tamarmik taamaateqassasut. Ilarpassuasiit annanneqarsinnaagaluarput. Qularutiginngilarput. Taava taassuma saniatigut imaani isumannaatsumik angalassagaanni illit suut inassutigerusussinnaavit? Tassa soorlu taanna silaannaap naalagaat oqarneratut ila nalernigitta. Immaqa nalernissigigatsigu angallatserput isumannaatsuunersoq aallassinngilagut. Aamma uagut nammineq piginnaasagut sipporlugit iliorniarsarissinngilagut. Ja. Taanna pingaaruteqarluinnartoq. Aamma ullutsinni eqqaamasariaqarpoq maluginiarparput. Aquuteralaat sukkatsikkaluttuinnarput. Motori alligaluttuinnarput. Soorlu allaanngilaq sukkaniutit ila. Taanna aamma ulorianartigigami. Ingammik sikoqartumik angalalluni. Nerraalulaartillugu kassorujuit takujuminaatsinnaapput. 50 knoberseriviit, skjorti ingerlaariviit, siuninni kassut takigikkit periarfissaqarput sekundit iluanni arlaannik iliuuseqassallutik. Ila. Nunatsinni ajornartorpassuit sikummik apornermik pisarput. Tassa aamma ilanngutassiami takutsiarparput. VHF radio taanna atorneqarsinnaavoq. Suu. Kanalit atorneqartorujussuuimarluta. Kanal 8, taava Kanal 16. Suu. Taakkuukkua atuunnerisa assigiinngissutaat sunaasut? Una Kanal 8 tassaavoq imarsiortut imminnut oqaloqatigiinnermik atorsinnaasaat. Nalunngilarput soorlu aalisartorpassuit Kanal 8-miitittarpaat. Taava Kanal 16 tassaavoq ajunaalernermut, sillimaniarnermut, attaviniinniarnermullu kanal atorneqartartoq, nunarsuaq tamakkerlugu. Tassa taanna immikkoortitaavoq, taamaallaat soorlu attaviniinniaritta kaalerisinnaavugut 16-ikkut, kisianni oqaloqatigiinnerit kanal allamik ingerlanneqassapput. Ajunaalernermut sillimaniarnermullu immikkoortitaanikuugami taanna. Tusakkannguaq assut soqutiginarput. Massakkulli sammisamut allamut saalaassaagut. Maani pulaartutta ilagaat illutoqqaneq eriagisassanik suliaqartoq, Ingi Bisgaard. Ingi, siullermik sooruna illutoqqaneq eriagisassaqartartoq? Tassa illutoqqat soorlu immikkoortornikuupput imatut eqqissisimatitat, tassa taakkuupput nuna tamakkerlugu soqutiginaatillit. Taavalu ukua eriagisat illoqarfinnut ataasiakkaanut soqutiginaatillit, soorlu imaassinnaavoq illoqarfimmi siuttuusimasut arlaata illua paarerusullugu, eqqaamarusullugu taamatut inissisimalertarput. Tassa taakku assigiinngissutigivaa marluk imaat eqqissisimatitallu eriagisallu. Kisianni uagut ataatsimut isigisarparput illoqatigiit taakkua ataatsimoornerusaramik, imaat, taakku eriagisallu eqqissisimatitallu ataatsimut isikkui innarlerneqarsinnaagami aappaa paarineqanngippat, soorlu taamatut eqqarsaatigalugu. Taava ukua paarilluarniaraanni aserfallatsaaliorlugillu, taava qanoq paarineqassappat? Tassa ukua eqqissisimatitat imaapput Nunatta Katersugaasivianinngaanniit taakkua siunnersuisarpugut qanoq pitsaanerpaamik illup erlinnaatai, tassa ilisarnaatai piiarneqannginnissaat taakku eqqarsaatigalugit. Taava tassaniikama aamma piiaanersuaq ukiuni kingullerni malunnartorujussuugami nutarterinermik, taavalu taamaasilluta oqaluttuassartaa taamatut piiarneqartaramik. Alapernaaffigisarparput taakkua. Aap. Taava massakkut assinik maanga nassarnikuusarnik takusaqalaassaagut. Aap. Taakku assit takulaariartigit. Ingi, ukuuku assit suut? Tassa 2013-imi Ilimanami Naalakkap illua taavalu nutarsernikuupput. Taamanikkut aana aningaasaliisussat assut nalernipput aallartissanerlugu, kisianni illup sananeqaataa iluamik misissoriaratsigu takuaat qanoq atortorissaartigisoq. Taavalu 17-imi qujanavissumik tassa naammassillugu ullumikkut nunaqarfiit iluaqutigisorujussuuaa. Tassa takuneqarsinnaavoq qanoq nutarsarneqarsimatigisoq, aamma assimik takusinnaavarput qanoq ilorfaallatissimatigisoq. Taava assit tulliat takulaassavarput. Aap. Una qanoq oqaluttuarisinnaaviuk? Tassa alakkaqqaaratsigu taamatut isikkoqarami. 80-ikkunni atorneqarnikuunani nakkaakkiartuinnartoq. Soorunami taakku aningaasaliisussat nalernisorujussuupput iluamik taanna suliarineqarsinnaanersoq. Kisianni annertuumik uagut imatut illutoqqanik suliaqaraangatta ukua illup qaavi qalialu saqqaalu taarserterneqarsinnaasaramik. Taakkua soorunami aamma silami, sila apeqqutaatillugu aserfallatsinnaasarami suliarineqartanngikkunik. Kisianni quassuttuui misissoqqissaaraanni qanga atortut imatut pitsaatigipput quassuttuuiliinik innarlerneqarnikuunatik. Taava assi kingulleq takulaassavarput. Aap. Tassa nutarsareernerani. Ja. Assut. Taanna. Nutarsareernerani tassa sapinngisamik illup ilisarnaatai tassani paarisimavaat taavalu ukua iikkat tapetimik taasartagaat tingerlaatissiaq qanga Poul Egedekut immaqa pissarsiarisimasaat iluarsaallugit, taamaasillugit taassuma neriniartarfiup iluani nipimut illersuutigivaa taamaasillugu kisianni assut kusanaqutaallutik. Taavalu aamma mersornerit tassaniikkamik qanga imatut erlinnartigisimapput ilaartortarsimavaat taava nalinanngitsumik kalaallit tassani ikiuuttarsimapput mersorneri misissoqqissaaraanni soorlu qaaniornermi mersoriaaseq atorneqartarsimasoq. Tassa nunatsinni illutoqqat eriagisaasut arlaqarput. Nunatsinnili illuliarineqarsimasut pisoqaanersaat eriagineqarnerpaasorlu tassa Hans Egede pillua 1728-ernisaq taanna Nuutoqqamiippoq. Illullu pineqartoq oqaluttuassartaa pillugu maani isersimaqatigisarput Inge Bisgaard oqaluttuartipparput. Tassa Hans Egede Norgeminngaanniit tikippoq 1721-mi illuerunnerup una Håbesø tassani illulioqqaarsimapput taamanikkut. Taava tikikkami nulianilu meeqqanilu nassarlugit taavalu sakkutoorpassuit, ilai aamma ukua parnaarissat sulisussatut isigalugit aamma ilagalugit. Massumap illup suna immikkuullareqqutigivaa? Nunatsinni pisoqaanersaagami napasunik, tassa 1728 sanaavoq. Taava ukiut siulliit tassa taakku soorunami sananeqaataa allanngortiteriartorpoq ukiup ingerlanerani tikittullu atuisullu imaat apeqqutaatillugit. Siullermik illup ilaa oqaliffiusimavoq. Tassa taamatut aallarteqqaarput. Illullu pineqartoq inuppassuarnit 1728-miit maannamut najugarineqartarsimavoq. Aallaqqaammut Hans Egedekkut illugeriarlugu taava kingusinnerusukkut niuerneq aallarnerluarneqarmat aamma niuertup najugaqarfigivaa. Tassa sakkutoorpassuillu imaat taakkua niuertullu ikiortai ajoqiutissallu aamma tassa tamaani najugaqarsimapput, inuppassuusimapput. Taava uani illup avannaatungaani illuliorsimapput ukua ima parnaarissat ikiortissat, ikiortut. Taakku inissaat taavalu saffiorfillu peqqumaasivillu sanasimavaat tassa. Titartakkami siullermi Hans Egedep illuata sananeqarnerata nalaani Nuutoqaq 1700-kkunni ima isikkoqarpoq. Ukiullu hundredit qaangiummata sanaartortoqarnerulersimavoq. 1900-kkunnilu ima isikkoqarluni. Tassa annerusumik ullumikkut atorneqarpoq soorlu avataaninngaanniit tikittoqaraangat illoq taanna nunatsinninngaanniit avammut kiinarput taamatut takutittarpaat maani illuminngaanniit. Taava illoq aamma una ukiorpassuit imaat allanngortinneqarpallaanngikkaluarluni suli isikkivaa, takuneqarsinnaagami quassuttuui Hans Egede taamanikkut Norgeminngaanniit Danmark Norgelu ataasiugallarmat, imaat Norgeminngaanniit atortussat nassarsimavai. Taamanikkullu maskiinani atortorissaaruteqanngillat ulimaamik suna tamarmi suliarisarsimavaa. Taava misissorluaraanni suli tassa taakku takuneqarsinnaapput. Inge, illutoqqat nunatsinniittut qulit 20-llu akornanniittarput illoqarfinni assigiinngitsuni. Taakku qanoq tamaasa nakkutigineqartarpat? Tassa ilai ukua imaat nuna tamakkerlugu eqqissimatitat tassa Nunatta Katersugaasivianinngaanniit imaat taakkua siunnersortutut inissisimaffigivarput. Taavalu ukua eriagisat illoqarfinnut immikkooruteqartut, soqutiginaatillit. Taakku kommunininngaanniit imaat siunnersorneqartarput imaat soorlu allanngorterniaraanni. Uagutsinnut saaffiginnikkaangamik annerusumik imaattarpoq. Nutarterineq ullutsinni imaat tulluarsakkanik sanasoqarusukkaangat projekti uagutsinnut nassiuteqqaartarpaa. Uagut tassani taava sapinngisamik erlinnartortai paaralugit nutaaliaq isertillugu imminut ataqatigiissaarlugit taamatut inissittarparput. Taava illutoqqat eqqissisimatitaasut, taavalu aamma eriagisaasut, qisunnik sanaat, kiisalu qarmakkanik sanaat, sutigut assigiinngissuteqarpat? Tassa oqaatigisinnaavara soorlu uanga ila ukiut 4500 nammineq illuliortaaseqarsimavugut, ujaqqanik qarmakkat, issunillu ujaqqanillu qarmakkat. Kisianni annerusumik atorsimavarput ukiukkut upernaraangallu qaliapeeriarlugu silaannarissarniassammat tuperluta aallariartortarpugut. Ullumikkut uninngaannarfigissagatsigit ukiut naallugu taamatut ineqassalluni peqqinnanngilaq. Taamaakkami aamma 30-kkut, 20-kkut, 30-kkut nappaalanersuaq takussaavoq, isugutak anisinnaanani ukiut naallugu najugaqarfigisaratsigit. Tassa tassani assigiinngissutigivaa taakkua sanariaatit assigiinngitsut marluk imminut aporaannerannik ullumikkut soorunami siuariarfigisorujussuuarput taakku sananeqaatit qanoq sananeqaruni pitsaanerpaasanersut. Tassa Qaqortumi tikittartut malugisimassavaat illoqarfiup pisortaani illutoqqat taama arlaqaalupput. Illutoqqat amerlapput, taakkulu ilaannut suleqaterput Sika Frederiksen pulaarpoq. Qaqortumi illut allanngutsaaliukkat Qaqortup illoqarfiata qeqqaniipput. Naapurit qulaasiinertalik, tummeralik. Tassa taamik iffiarfigu. Sineriak tamarmik pilersoramik tassa kujataanngaanniit narsikkallugu. Taava aamma uaniittaraluarpoq ataatungaani. 82-iliisussaq Christoffer meeqqamik taaguuteqartoq meeraallutik ataatami sullivia iffiorfik taama eqqaavaa. 1950-ikkullu aallartimmata una illoq iffiorfittut sananeqarpoq. Taamaakkut marluk illuat aseraartarmat paunnuusam assartuaqqapput naammattartapik. Ukiut marluk matuma siorna Qaqortoq iffiorfeeruppoq. Taamanikkut qanoq iffiorfiuvoq, ullumikkut iffiorfiujunnaarnera illit qanoq isumaqarfigivigit? Maqaasinaqaaq. Iffiat maqaasinaqimmata taqqamaniissaaq. Qaqortumi illoqarfiup qeqqani illorpagaalussuit eriagisaapput. Aamma kusanarami sananeq. Tassa kusanaqigami. Aamma illoqarfiup qeqqani tulluukkami tamakku. Illoqarfinni allani taamaattoqaraananngilaq sinerissami. Meeraq uterfigeqqissavarput. Kujataamiumut isilerpunga. Tassani Ippi oqaloqatigissavara. Kujataamiu aviisi ukiut 30 missaanni Ippi Niamilsenimit ingerlanneqartoq illutoqqami 1850-ernisami suliarineqartarpoq naqiterneqarlunilu. Hallo Ippi. Ahoj. Illoq manna pisoqaqaaq, qanoq Ippi allaffigalugu? Tassa ulluinnarni maaniilluni suliffigalugu nuannaartukuluusarpoq. Eqqissisimanartukuluugami taava aamma illoq qeqqaniilluni suut tamassi malinnaaffiginiartarparput. Tassa takuara 1850-ernisaasoq illoq. Aap. Silaannaap qanoq ippa? Taava ajunngitsorujussuanngornikuuara una kiassaatilersornikuugami. Siullermik petroleumsovnit atisarallarat qiianartukuluusaraluarpoq. Kisianni kiassaatilersortinnerani iluaqutaasukuluuvoq. Illutoqarlu una sananeqaqqaarami immiorfittut atoqqaarsimavoq. Immaqa Naalagarsuarnut immiorfigisarsimavaat tassani, immiitarsimassavaat immiorlutik. Taamanikkut atertarpaat taamatut. Qamani putuusaqarpoq silataani immaqa tassani kuutarfiat. Ja, qujanaq. Bye. Illutoqqallu makku assigiinngitsunut atorneqartarsimapput. Taama una kisimi KGH atortussanut toqqarsivigivaat taama uanga meeraanitsinni. Una 69 illorigaa. KGH suliffilli. Ila umiarsuaq taala taqqammeeqattarput ila. Hans Arctic. Ivinnguaq, illit illutoqqanik takugaangavit qanoq eqqarsartarpit? Alutorisaqaakka kusanaqigama aamma sananeqarneri immikkuullareqaat. Svend, illimmi qanoq eqqarsartarpit? Uanga aamma nuannarisaqaakka takullugit. Aamma soorlu oqarneratut sananeqarneri torrallaagunarneq. Ullutsinni sanariaatsit nutaat. Uaverlit sanaginik, ukiaq arlaqanngitsut qaangiuppata tusassavarput oqullutit piiartariaananngortut. Ukua piseqqat qangarnisat ajissanatillu. Taava Ingi, illit ulluinnarni uku inuiaqatigiinni illutoqqat saneqquneqartuarput. Kisiannili oqaluukkatta oqarputit ulluinnarni inuunitsinnut sunniuteqartorujussuit. Taanna itisilersinnaaviuk? Tassa aallaqqaammut oqaatigivara taanna eqqarsaatigineq ajorparput ila ulluinnarni sanioqqujuarparput. Atuariartornermi, suliartornermi imaluunniit ima meeqqeriviit angalaarfigivaat, pinnguarfigivaat, taavalu aamma turistit takornariat aamma isiginnaartarpaat. Tassani takusinnaasarpaat ila inuttut, inuiaattut ineriartornerput qanoq isikkoqarnersoq sunalu aqqusaarnikuusimaneripput. Tassani takussutissaagami toqqortagut nutaanngoriarteraluarlutik ataqqillugit paarillugit tarningit paaralugit. Tassa takussutissaagamik uagut ineriartornitsinnut. Una eqqaasat illup imminermini tarninga. Taanna qanoq nassuiaatissartaqarpa? Tassa soorlu assersuutigisinnaavara una Inatsisartut siulittaasuat illua 2010-mi piiarneqarmat, tassa oqulluni piiarneqarmat, tassani uagut soorunami misissuiartorpugut paasillugulu pisariaqarsimanngitsoq piiarnissaa. Kisianni taamanikkut tassa nutaasimavoq taanna oquk, taavalu taamatut aalajangertoqarsimalluni. Nutaamik asserpiaaviani sanasimapput titartakkat taakku qangarnitsat malillugit. Taava kisianni ukiut hundredejut annaasimavagut taamatut illup oqaluttuassartaa tassani najugaqarnikut tumai taamaasillutik tammarlutik. Tassa immaqa aatsaat 100 qaangiuppata takusinnaaqilissavarput Kim Kielsenip najugaqarfigisimasaq. Ingi Bisgaard, qujanaq illutoqqat pillugit maanga oqaluttuariartorsinnaagavit. Qujan ilissilu. Maanna sammisamut allamut saassaagut, tassa assassornerup eqqumiitsuliornerullu silarsuaannut. Nunatsinni nunatta pissarititaanik kusanartunik assassortartut qalipaasartullu takussaaneruleraluttuinnarput. Taamatut suliaqartartut ilaat arnaq Qeqertarsuarmiut pulaarparput. Nunatsinni ima ittunik assassortartut takussaaleriartornerat malunnarpoq. Assigiinngitsorpassuarnik assassornermik soqutigisalik 34-nik ukiulik Qeqertarsuarmiu Andrea Brandt nunatta pissarititaanik atorluaasarpoq. Assilialiaralugit. Suulluunniit pinngortitameersut katersorsinnaasakka arlaannik sunngorsinnaanerit eqqarsaatigisarpakka. Meeraanerminiilli assassugassanik soqutigisaqarnera aallartissimavoq. Tassanilu aanaajaani, tassa aanaqqiini, assassullaqqissoq meeraanermini peqatigisarsimallugu. Isigiuaannarnikuuara assassortoq tassami sorpassuarni. Taavalu peqatigisarlugu taava aanaanga aamma takujuaannarnikuullugu assassugaqartoq. Immaqa tamakkuupput assassugassanut imaluunniit massakkut uanga suliannut soqutigisannut tunngavilersuunerpaasartut taakkuusoraakka. Andreap assassorneq pinngitsoorsinnaanngilaa inuuneranullu ilaasorujuusoq oqaatigalugu assassukkaminillu soorlu nutaanik isumassarsissimatilluni iluatsikkaangamigit nuannaarutigisarlugu. Taavalu aamma inuit nuannaralugillu kusaginerarlugit nersualaarneqarluni nuannertorujussuusarpoq. Taava aamma meeqqatut naammassisaqarsimatillunga anaanannut piukkuttuaannarpakka nalunagu taassuma kusagissagai. Internettikkut tassa nittartakkakkut assassukkanik qalipakkanillu isumassarsiorneq atortarpaa taavalu. Nammineq suliakka tamatigut assilisarpakka naammassigaangakkit taava kingorna isumassarsiorfigeqqissinnaasarpakka. Andrea ueqarpoq pingasunillu meeraqarlutik nunap pissarititaanik atorluarsinnaasaminik asimut ilaquttani ilagalugit aallertarput. Soorlu qissiat aallartarpugut qissiartariarluta. Taannaanna siunertaralugu katersorsuartarpugut naammatsiinnarluta anaana angajoqqaama tamakkununnga ikiorsuartarpaat ujaqqat qissiat suna tamaat sassuat angajoqqaanni. Andreap assassornerup tungaatigut allanik avitseqateqarneq misilittagaqarfiginngilaa kisianni. Titartaanermut tunngatillugu aftenskolemi peqataanikuuvugut tassani nuannisarsuartarpugut suliatsinni avitseqatigiilluta taama takorloorsinnaavara makkununnga suliannut allanut nuannersuaassasoq avitseqateqarsinnaalluni. Andrea naggataatigut aperivara suna tulliani misilinnikuunngisaani misilikkusunneraa. Nivingasuliorlunga immameersuinnarnik. Soorlu immaqa ulloriaat panertinnikut eqqusat uillut arlaat suliaralugit. Eqqumiitsuliortut silarsuaanniiginnarallassuugut. Ivinnguaq Stokhø eqqumiitsuliortuuvutit. Kiisalu aamma illit kalaallit eqqumiitsuliornerup iluani qaffasissumi ilinniarsimasup peqatigiiffianni siulittaasunngoqqammerputit. Ivinnguaq, peqatigiiffik sinnerlugu siulittaasutut sunik anguniagaqarusuppit? Tassa anguniakkat assigiinngitsut pingaartitagut soorlu naatsumik taasinnaavagut soorlu eqqumiitsuliortut soorlu illit taariikkattut, kimik eqqumiitsuliortut peqatigiiffigivaat qaffasissumi ilinniarsimasut ataatsimoorfiat imaluunniit imminnut taperseqatigiiffiat. Tassani soorlu assigiinngitsut nunatsinni eqqumiitsuliortut taamatut ilinniarsimasut atugassarititaat eqqarsaatigalugit allanngueqataaffiginissaanik eqqarsaatersuuteqarpunga soorlu qinnuteqaateqartoqartarpoq assigiinngitsunut soorlu tapiisartunut naalakkersuisoqarfimmut, Tipsaliortumullu arbejdslegatit. Kisianni soorlu tamatiguukkajuttarpoq piffissaq sivikitsuinnarmik tunineqartartut taavalu imatut immikkut ilinniagaqarsimasunik piumasaqaateqanngikkaluaraanni kikkulluunniit qinnuteqarsinnaapput. Kisianni soorlu uku ilaasortagut ilinniagaqarsimasut nammineq inuussutissarsiutigalugu aamma eqqumiitsuliorneq sammerusuttaraluarpaat soorlu immaqa taamatut arbejdslegatinut ukiunut arlaqarnerusunut pingasut sisamanulluunniit atuussinnaasumik sulinermikkut taperserneqarsinnaanera taanna aamma pingaartutut isigivarput. Taava soorunami aamma nunatta sinnerani, nunarsuattaluunniit sinnerani ersarinnerunissaq, immaqa ukua eqqarsaatigisinnaavakka, uagut ilaasortatsinninngaanniit illoqarfinni, nunaqarfinnilu kusassaanerit. Tassami tamakkununnga tunngasinnaasut. Taavalu minnerunngitsumik sullivipput, imaluunniit sannavipput nutarsarnissaa. Taavalu immaqa siunissami nammineq pigisatsinnik illoqalernissarput. Taava illit isumarni eqqumiitsuliorneq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaaruteqarluinnarpoq kinaassutsitsinnik tarrarsorfigigatsigu. Taavalu Uanga nammineq oqassaguma eqqumiitsuliorneqanngippat aamma inuuneqanngilaq. Taamatut immaqa oqaannaraanni. Tassami soorlu kinaassutsitsinni tassuuna takutitsisarpugut. Inuiaassuseq kinaanerput. Eqqumiitsuliornikkut, qanoq oqassuunga. Arlaannik susoqassappat nunarsuarmioqatitsinnulluunniit sassassagutta pinngitsoorani eqqumiitsuliorneq tunngatillugu aamma ilannguttuaannarparput. Tassa taama pingaaruteqartigivoq. Taava eqqumiitsuliornermik ilinniarfeqarnera qanoq aamma taanna pingaaruteqartiga, tassa immaqa kimimmi ilaasortaasut ilaatigut ilinniarfiginikuusaanni? Pingaaruteqarluinnarpoq massakkut, una massakkut qinigaaffimmi oqaatiginiarneqarpoq aatsaat taama eqqumiitsuliorneq pingaartinneqartigissasoq. Taava taanna assut pissangagivarput qanoq timitalerneqarumaarnersoq. Misiginarkajuttarami uku assilialiortut ilaatigut puigorneqartartut. Ugguuna eqqumiitsuliornikkut taaneqakkajunnerusarmata soorlu nipilersortartut, filmiliortartut, isiginnaartitsisartut allallu. Kisianni assilialiortut puigorneqartuusisutut ittaramik. Taamaammat una eqqumiitsuliornermik ilinniarfik pingaaruteqartorujussuuvoq. Tassuuna aaqqissuussamik qanoq tapersertigissaneraat aamma tusarnissaat qilanaarivarput. Qanoq taanna oqariartuutigisaat eqqumiitsuliorneq aatsaat taama pingaartitsigalugu. Taamaammat qilanaarisorujussuarput qanoq isikkoqarnersoq. Tassa eqqumiitsuliornerup silarsuaani peqatigiiffilerneq taanna sammisut sammeqqilaassavarput. Tassami eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu peqatigiiffiat IPU-mik naalisarneqartarpoq. Taakkulu aamma tassa nutaamik siulittaasortaarput. Siulersuisut juunip aappaani inissitsisermata film.gl-imiit Aka Hansen IPU-mi siulittaasunngorpoq. Siullermik apeqqutigaarput eqqumiitsuliortunut atugassarititaasut maanna qanoq isumaqarfiginerai. Tassa ineriartornikuugaluarlutik kisianni suli killeqalaaramik uanga isumanni. Imaattoq inuppassuit immaqaluunniit aamma suliffeqarfippassuarni eqqumiitsuliorneq soorlu ulluinnarni soorlu Frederik Fimmi sammisarissitaatut isigineqartaramik, uagut soorlu nipilersortartut immaqaluunniit filmiliortartut atuakkiortulluunniit, soorlu sunngiffeqarfimmi aallutagut taamatut inissisimasorujussuugatta. Aamma systemiminngaanniit tassami naalakkersuisuninngaanniit aamma isiginneriaasiat taamaappasilaaramik suli ajoraluartumik. Aap. Tassa uani eqqumiitsuliornikkut pinnguartitsisut ingerlatsisullu massakkut siulittaasuuffigilikkatit assigiinngitsunik suliaqartuupput, nipilersortartut, filmiliortartut, atuakkiortullu allallu. Illit suut suliniutigissavigit siulittaasutut? Siullermik oqaatigilaarusuppara aamma ukiut marluk siulittaasutut tullertut sulinikuugama. Taava suliagut tassani aallartisarnikuusagut soorunami ingerlateqqissavakka. Ilaatigut imatut eqqumiitsuliortartut ataatsimoornerulernissaat suliniutiginikuuarput. Taavalu soorunami aamma coronap nalaani pissutsit eqqumiitsuliortartunut iluarnerusumik inissisimanissarput taanna qanoq, suliffigivarput tassani. Taava aamma siumut ingerlariaqqinissatsinnut soorlu una Kunstfond ukiorpassuarni massakkut suli qanoq, atuutilinngitsoq kisianni tassami, qanormaa, den er blevet stemt ind. Aallartisarnissaa taanna suliniutigissavarput. Aap, taava naggataatigut uani eqqumiitsuliortut ataatsimoorfeqarsinnaanissaat qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaartorujussuuvoq, takusinnaavarput aamma Kiffi, kalaallit, qanormaa taasarpaat. Timersortartut ataatsimut kattummata periarfissat pitsaanerulernikuusut. Taamaammat aamma eqqumiitsuliortartunut taanna taamatut siuariarnissaat kissaatiginartorujussuuvoq. Taanna soorunami pingaartittorujussuuara uanga. Svend aamma Ingi, ilissi eqqumiitsulianik pisisarpisi? Svend immaqa siulliuleriaruni. Qaqutikkut pisisarpunga. Taava angalagaangama sinuassamik kusanartumik nassaaraangama pisisinnaasarpunga. Immaqa suukkajuppat? Tamakkua kalaallisut sanaluttagaat taakkua nuannarinaasarpakka pisiarinissaat. Ingi, illimmi? Tassa naapitaqaraangama, nalaataqaraangama tassa aamma annerusunik immaqa qalipakkat pisiarisarpakka. Nalinginnaasumik saqqummerteqaraangat soqutigisartorujussuuakka. Aamma ullumikkut assigiinngiiaartut amerlanermik eqqumiitsuliortut suliaat soqutiginaqaaq assut. Ivinnguaq, nuna tamakkerlugu ilaasortasi 23-upput. Taavalu aamma illoqarpusi sannavimmik, Illuk sannavik. Taanna qanoq atorneqartarpa? Siullermik oqaatigilassavara illut attartugarivarput Kommuneqarfik Sermersuuminngaanniit. Taavalu aningaasanik qinnuteqartarpugut ukiut tamaasa illumut akiliinissamut revisionimullu soorlu tamakku. Taava ilaasortat sannavigisarpaat. Qiperuisoqartarpoq, marriortoqarpugut, qalipaallutalu kobbertrykkit, tamakku grafikkimik naqitsinerit, tamakkuninnga sulisoqartarpoq. Ulapaarfiusimarpasittarpoq. Ja. Ima aningaasalersornerami arlaatigut aningaasartuuteqartarsimassuusi? Tassa qinnutigisarpagut ukiut tamaasa Tipsholderiumut, Naalakkersuisoqarfimmut. Taakkua taava pisarpagut illumut attartukkatsinnut akiliutinut taavalu kissarnermut revisorimullu. Taakkua naammaqqatuttarput. Taamaammat. Ja. Taava peqatigiiffissinni saqqummersitsisarneri aamma ingerlasarput. Taakku qanoq ingerlasarpat? Ukiut tamaasa saqqummersitsisarpugut aasaani upernalernerani. Katuarlu Nuuk Kunstmuseummilu paarlakaajaalluta ukiut paarlakaajaallugit, soorlu ukioq manna Kunstmuseumimi saqqummersitsivugut, aappaagu Katuami missaagut. Taamatut isumaqatigiinnikuuvugut. Taava uku naalakkersuisut, naalakkersuisunngoramikkit oqarput aatsaat taama eqqumiitsuliornerup silarsuaanut tapersersuitiginiarlutik. Illit taanna qanoq isumalluarfigaajuk? Tassa taanna neriulluarnartorujussuuvoq. Taamaammat aamma pissangavugut qanoq taanna timitalerneqarumaarnersoq. Tassami soorlu siullermik oqaatigereernittut, taakku assilialiortut allanillu taakku assigisaat suliaqartut puigorneqartuusisarmata taanna pingaartorujussuuvoq, taamaammat qanoq aaqqissuussaajumaarsanersoq tusarnissaa qilanaarivarput. Tassa taamaasilluta unnuk manna aallakaatitsinerput naanialissavarput. Maani pulaartorusiat qutsavigivugut imarsiornermi ilinniarfimmi pikkorissaanermi pisortaq Svend Bjerre. Taavalu illutoqqanik GSS-inik suliaqartoq Ingi Bisgaard. Kiisalu aatsaannguaq aamma kingulliullugu oqaloqatigineqartoq eqqumiitsuliortut ilinniarsimasut peqatigiiffianni kimimmi siulittaasunngorlaaq Ivinnguaq Storch Høegh. Qujanaq maani periarfissaqarfigigatsigu. Uagut qujanaq. Qujan. Sisamanngorpat aallakaatitseqqilerutta sammineqartussat ilaatigut tassaapput musikvideo saqqummeqqammersoq Qarliti Piikkit aamma Kapisilinni festivalertitsinissaq. Unnussiorluarisi, angalalerusilu mianersorluarisi.